Hello Malawi, dzina langa ndi Great Jabez. Kuyambira nthawi imene ndinapanga interview ya Cruise 5, anthu ambiri akhala akundipanga contact through my Facebook page, Buy Bitcoin Malawi, or website greatjabez.com. Amandifunsa kuti kodi Bitcoin imene makamaka ndi chani? Anthu ambiri sakuimvetsetsabe. Ndiye kuyambira nthawi imene ndinapanga launch exchange yathu pa Facebook yogulitsa ndi kugulitsa Bitcoin, Buy Bitcoin Malawi, ndakhala ndikulandabe mafunso osiyanasiyana. Ndiye nakuganiza kuti ndingopanga ma videos angapo omwe akuonetseni ndi omwe akuphunzitseni chimene what exactly is Bitcoin. Nde ndipanga ma series ama video angapo, koma mu video iyi ndi part 1 for beginners. Nde number 1, munakhala kuti munagula Bitcoin mu 2016, munakagula mwina pa mtengo wa 600, right? Munakagula pa mtengo wa $600 mu 2016. Munakhala munagulitsa Bitcoin imeneyo mu 2017, munakatha kuigulitsa pa $20,000, chifukwa ndi imene mtengo wa Bitcoin unakwerera, right? Koma pomwe ndikamba pano, mtengo wa Bitcoin watsikanso, ili about $3600. Koma chinthu choyambirira chimene anthu ambiri amafunsa ndi choti kodi Bitcoin yomwe akapanga ndi chani? Chachiwiri chimene amafuna kudziwa ndi choti kodi imagwira ntchito bwanji? Chachitatu, nanga anthu amapangapo ndalama bwanji pa Bitcoin? Ndingapanga bwanji ndalama kuyuza Bitcoin? Nde Bitcoin pa Chizungu ithena kuti ndi decentralized digital currency. Pa Chichewa ithena kuti ndi currency imene sili attached kapena siyokhudzana ndi boma kapena dziko lina lililonse. Ndikupatsani example. Iyi ndi Malawi kwacha. Malawi kwacha imapangidwa ndi Malawi government, imapangidwa issue ndi Malawi government, right? Ndili ndi ndalama yaku China apa, imapangidwanso ndi boma la China. Ndili ndi US dollar, imapangidwa issue ndi United States of America. Ndilinso ndi Australian dollar, imapangidwa issue ndi boma la Australia. Komano Bitcoin, kusiyana kwa Bitcoin ndi ma currency ngati awa ndichoena kuti Bitcoin ndi currency just like any of this, the currency also just like this. Koma kusiyana kwake ndikuona kuti Bitcoin sili attached ndi government iliyonse. Mungopanga imagine global currency, ndalama yoti ndi ya dziko lonse, sipangidwa ndi government ina iliyonse, imapangidwa ndi technology, komanso singaimitsidwe kapena simufuna banki kuti mukhale nayo. Nde for example, ndalama izi zimafunika kuti ineyo ndikutumizireni inuyo. Kuti ndikufuna ndikutumizireni ndalama iyi, ndifunika nkhala pakati, mwina ndiyuza Airtel Money, mwina ndiyuza bank. Koma makamaka anthu ambiri amayuza bank. Ndalama zambiri zimapangidwa send ndi kupangidwa receive kudutsa wa bank, chifukwa mabanki ndi ma intermediaries omwe amagwira ntchito ndi boma kumapanga facilitate ndalama. Pomwe Bitcoin imakhala peer to peer, kutanthauza kuti munthu ku munthu directly, sukhala ndi nkhala pakati yayi. Ineyo nditokhala ndi Bitcoin wanga, ndikafuna kukutumizira iweyo Bitcoin, ndikutumizira panopa, mulandira nthawi yomweyo, komanso sipafunika banki nkhala pakati. Ndeka ndikutumizira kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre, kana ndikutumizira kuchoka ku Lilongwe kupita ku China, zitenga nthawi yofanana, komanso sipafunika nkhala pakati ponsepo yayi. Chinanso chofunika kudziwa ndi choti Bitcoin ili ngati cash, komanso ili ngati golide. Ili ngati cash chifukwa kuti mutha kusinthana, kuyitumiza kapena kugulira zinthu mmene cash imakhalira, komanso you own it, imakhala ndi inuyo mu wallet mwanu. Pomwe ili ngati gold chifukwa kuti ili ngati golide foti ndiyovuta kuyipanga fake. Ndalama kuti ikhale ndalama yabwino imakhala ndi ma properties angapo, and property imodzi yofunikira kwambiri ndi imakhala izikhala yovuta kupanga, kuti anthu asamapange ndalama za fake. Bitcoin ili ngati gold foti ndiyovuta kupanga. Inuyo kuti muyipange fake Bitcoin, zitha kupangirani konse ndalama zambiri zoti nzosayenereranso kuti munthu wina wake apange hack network ya Bitcoin. Kusiyana kwa Bitcoin ndi ma currency ngati awa ndi Bitcoin ndi digital currency. Inabwera kutanthauza kuti ndi currency yoti simungayigwire ngati mmene magwirira izi. Koma kuti tinene zona, even ndalama zambiri zimene zili mu system zimakhala ku bank. Iweyo kuti uzina kuti uli ndi 5 million ku bank, chimene imatanthauza ndi choti ku banki ali ndi manambala basi ora munthu ali ndi 5 million. Sizitanthauza kuti 5 million uli nayo cash nthawi zambiri, right? Chimodzimodzi ndi Bitcoin. Komanso nzotheka kuti Bitcoin munthu ayipanga print pa pepala ngati ili, mutha print QR code, amaita QR code. Mukapanga QR code iyo imeneyo, mutha kuiuza ngati kuti mulipire, kapena muthanso kuiuza QR code yomweyo kuti mulandire ndalama, munthu wina akayipanga scan ndi phone yake. Nde symbol ya Bitcoin, Bitcoin ili ndi symbol yake ngati imenenso ilili Malawi kwacha kapena US dollar. Kwacha malemba K kumayambiriro kwa ndalama, US dollar malemba sign ya S ija. Imene imakhala ndi kanzere kokhwacha pakati, mutha kuiona apa, pomwe Bitcoin sign yake ndi B kapena BTC kapena B, amakhala ndi timastrokes tiwiri ngati imene imakhala pa US dollar paja. Bitcoin imene anapanga ndi munthu otchedwa kuti Satoshi Nakamoto. Sizidziwika kuti kodi ndi munthu kapena ndi gulu la anthu. Then mutha kumadabwa kuti, "Ah, ndeti anthu amagwiritsa bwanji ntchito chinthu choti sichinapangidwe, munthu anapanga simumudziwa?" Okay, imene inali idea ya Bitcoin yoti chifukwa kuti inabwera nthawi imene dziko lonse linali pa economic crisis after 2008, chifukwa Bitcoin inabwera online 2000, 2009. Nde nkhani yake inali yonena kuti kupanga currency kapena ndalama yonena kuti isamathe kupangidwa manipulate, komanso ikhale ndi limit, chifukwa ndalama ngati izi boma limakhala kupanga print daily. Nchifukwa chake ndalama muona kuti value ya ndalama imagwa nthawi ndi nthawi, pali inflation rate. Dziko lino limakhala ndi rate yake mmene ndalama yawo ikugwera. Mwaziona zinthu ngati ku Zimbabwe, mmene ndalama yawo inali ndalama yamphamvu kwambiri, inafika poti inagweratu kufika poti noti imodzi ngati imakhala kuti ndi 1 trillion Zimbabwean dollar, nchifukwa kuti government amapanga print ndalama mmene angafunire. Pomwe Bitcoin inapangidwa ndi Satoshi Nakamoto, anayipanga ngati kuti ndi currency yonena kuti opanga ndi anthu onse omwe amakhala involved. Pali process imene amayitcha kuti mining, ndi imene imaonetsetsa kuti Bitcoin ikupangidwa, komanso ma transaction onse mukatumizana ndalama zipanga verify kuti kodi transaction ndiyona kapena siyona. Koma ubwino wake ndiyo chifukwa kuti Bitcoin ndi program ya pa computer kuti munthu analemba program iyo, ili open source, kutanthauza kuti inuyo mutha kupita panopa kukaona mmene code yake inalembedwera, koma nzosatheka kuipanga hack. Mutha kuona mmene anayilembera, mutha kuona mmene distribution ya mining zikuyendera, komanso kuti ma Bitcoin azakhalapo angati. Ndiye pali supply ya 21 million Bitcoins omwe adzakhalepo pa network ya Bitcoin, ndipo Bitcoin yomalizira idzapangidwa mine mu 2140, osati panopa yayi. Panopa muli Bitcoin about 17 million in circulation. Nde every 10 minutes Bitcoin network imapanga Bitcoin 10. Pali ma Bitcoins 21 omwe adzakhalepo pa existence ya Bitcoin network, kutanthauza kuti palibe munthu wina yemwe angapange print ngati mmene apangira print ndalama izi ziyayi. Sinzosatheka foti zinalembedwa kale mu code. Iwenso ungapange ndikukasintha code iyo, sizingatheke chifukwa choti cha process ya mining. Ndipanga video ina mtsogolo after video iyi yokhuzana ndi mining kuti muimvetsetse, koma panopa mungo dziwa kuti Bitcoin ili ndi malire a ndalama zimene zizakhalepo. Nchifukwa yakenso mtengo wake umpezeka kuti ukuchuluka kuyambira nthawi imene inapangidwa kufikira lero. Nchifukwa kuti Bitcoin ili ndi limit, zimapangisa kuti supply izichuluka, demand zikhala kuti ndiyochepa. Nde chimene chimachitika mu Bitcoin network ndichoti every 10 minutes Bitcoin imapanga release ma Bitcoins angapo. Every 10 minutes Bitcoin angapo amapangidwa release, amagayiridwa kwa anthu amapanga mine, ma miners. Komano Bitcoin yomalizira idzapangidwa mu 2140, pamene pomwe 21 million Bitcoin idzakwane. Koma after pamene popo Bitcoin ina sidzapangidwanso basi. Pomwe ndalama amakhala akuprinta daily, akuprinta daily, akuprinta daily. Ndiye kusiyana kwake kwa fiat currency ngati iyi ndi Bitcoin ndi kumeneko. Nde anthu ena amafunsa, kodi Bitcoin imodzi, ngati lero ndikupanga video pano, Bitcoin imodzi ili about 3 million kwacha. Anthu ndi amadabwa kuti, "Ah, nde Bitcoin imene ndi 3 million kwacha, nde ineyo ndikwanitsa bwanji kugula ngati ndilibe 3 million kwacha?" Choti mudziwe ndi choti Bitcoin ndi yogawika. Sichitanthauza kuti muyambira kugula Bitcoin imodzi. Mutha kugula Bitcoin, mutha kuyigawa to 8 decimal places, kutanthauza kuti mutha kugula Bitcoin, mutha kuyigamphula ngati golide uja, right? Kuti mwala wa golide mutha kuyigamphula mapisi, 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 ndikutenga ti mapisi ting'ono ting'ono ina aliyense. Ndi mutha kugula 0.0001 Bitcoin, mutha kugula Bitcoin ya 10,000 kwacha, mutha kugula Bitcoin ya 5000 kwacha, mutha kugula Bitcoin ya 10 million, mmene mungafunire. Koma kusiyana kwake nkuona kuti mukamafuna kutumiza Bitcoin, mmene mungatumizirire 100 kwacha ndi mmene mungatumizirire 10 million kwacha chimodzimodzi, muthanso kulipira fees zosiyana. Momwe ku banki ngati unatumiza 5000 olo pa Airtel Money, umapereka ndalama zoyenera ndi 5000. Ukamafuna kutumiza zambiri, umaperekanso ndalama zochulukira kwambiriso kuposa chani, kuposa zimene umalipira ukakhala kuti ukutumiza ndalama zocheperapo. Ndi ya banki amapeza ndalama zambiri ngati utumizanso ndalama zambiri. Nde ndalama ya Bitcoin ndiyosatheka kuipanga hack, munthu sungayibe yayi. Moti chipangidweni mu 2009. Pakhala anthu akuyesayesa kuipanga attack nthawi zonse kuti ayese kuti kodi system iyi ndiyolimbadi. Inapeza kuti palibe mpaka panopa emwe anapanga manage kuipanga hack. Munthu zitatheka munthu kuipanga hack, pali kale ndalama zimene zinayikidwa mu Bitcoin network yekha kuti emwe adzapange hack adzatenga ndalama zimenezozo, zimene imatanthauza kuti network yawo izikhala strong and strong every day, anthu amakhala akuipanga attack, ndiye makhala ipangidwa update nthawi ndi nthawi. Koma amapanga control ndani? Amapanga control ndi community, inuyo ndi ine, ndimoti amapanga control toka Bitcoin, si government, si munthu wina iyayi. Palibe angabwerere kuti, "Ah, lero tifuna tipange print ndalama zambiri," ndati zimene zipangisa kuti mtengo wa Bitcoin mwina utsike 40 sa supply yachuluka kwambiri. Ndi network yokha imadzipanga manage. It's a computer code, ngati imene imakhalira Facebook kapena ngati imene imakhalira remote yanu ya mukamaona television. Inapangidwa kale program kuti munthu akadina ichi chimachitika ndi chakuti, munthu akapanga chakuti chimapangika ndi chakuti. Mabatiri akatha simagwira chifukwa kuti mulibe energy, right? Ndi Bitcoin iso nchimodzimodzi, ndi it's a set of principles, malamulo angapo momwe anapatsidwa kuti, okay, ndi currency iyi iziyenda chonchi, chakuti chikachitika pazichitika mwakuti, ichi chikachitika pazichitika mwakuti. Then zinthu zoti zonse zinalembedwa kale koma nzosatheka kuzisintha. Pamene pomwe imasiyana kwambiri ndi ma currency ngati awo amapangidwa ndi mabanki, oti akafuna amabankiwo amasintha malamulo. Atha kupita ku akaunti yako, ngati uli ndi 5000 atha kukasintha kuyikapo 3000 chifukwa amangopanga type. Pomwe mu network ya Bitcoin zimene zizi nzosatheka. Nde nchifukwa Bitcoin ili yofunikira? Why is it important? Nde ndikupatsani ma nambala angapo omwe akuchititseni chidwi. Nde makamaka ku Malawi panopa, 75% of Malawians are unbanked. Nde mu dziko la Malawi zinati 75% ya anthu alibe ma bank account. Nchifukwa chani? Mabanki amapezeka mtown, three quarters ya anthu imakhala m'midzi, right? M'midzi mulibe magetsi, mulibe izi ndi izi. Ndiye mabanki amaona ngati kwa iwo it's not palibe profit kuti azikapanga set up infrastructure yawo m'midzi. Anthu akumudzi amene azira kuchoka kumudzi kupita m'matown kuti akalandire ndalama, kulumiza ndalama mabanki, ngakhale zinthu zina ngati Airtel Money zathandizako pang'ono, koma nzodula kwambiri. Ndiye tikakamba za dziko lonse lapansi, 6.5 billion people alibe ma bank account. Pa anthu onse omwe tili pa dziko la pasi pano, 6.5 billion mwa ifeyo tilibe ma bank account. Vuto lake ndi lomwe lija kuti mabanki amakhala m'malo ena ake. Three quarters ya anthu ambiri samakhala m'matawuni, amakhala m'midzi, m'madera ambiri. Nchifukwa chake kuti iwo alibe ma bank account. Ndiye kodi Bitcoin yambiri ndiye Bitcoin ingathandize bwanji anthu amenewo? Okay, Bitcoin imathandiza anthu ngati amenewo munjira yoti, number one, kuti munthu alandire Bitcoin, for example iniyo kuti mugule Bitcoin lero simufuna bank account ya. Mungobwera pa Buy Bitcoin Malawi pa Facebook paja, mumalemba message, mundiuza kuti afuna kugula Bitcoin yamwakuti mwakuti, ndikugulitsani Bitcoin, mutenga that Bitcoin ija. Mukhala ndi Bitcoin mwesunga mu wallet mwanu. Ukafuna kutumizira munthu kandi ku America, kandi ku China, kandi kumudzi kwanu, ngati ali yeso apanga ali ndi Bitcoin wallet, alandira nthawi yomweyo. Palibe kuti muyang'ane permission kapena munthu wina akufunseni kuti, "Ah, kodi amwene ndalama mwayitenga kuti?" kapena mmakhala kuti mupereke ma documents ena ake kuti akupangeni verify. Bitcoin ndi permissionless. Sifunika munthu wina wake kuti akupatseni permission kapena ufulu woti muyigwiritse ntchito. Ndi ya ufulu kale, it's free. Kwa anthu a business, Bitcoin ndi network yofunikira kwambiri chifukwa chinthu chimodzi chimene imapangitsa kuti, for example, ngati mu Africa muno economy yathu ikhale yoti yosadalirika kwambiri koma ya weak, komanso yoti imavuta kuti tipange move funds, ndi chifukwa yoti mabanki athu ndi ali centralized. Banki iliyonse ili imapanga belong ndi dziko lina lake, dziko lililonse ndi malamulo awo. Ndiye kuti ino muzitume lero kuti ndipite pano ndikatumize ndalama iyi ku Malawi, nditenga kuti, ah, ndifuna nditumize ndalama imwe changu changu, kandi ndipite panjapa, pali banki panjapa, akandiuza kuti, "Ah, inoyi pano ndi 4:30, nde banki latseka, muzabwereso mawa." Mawa ndikakapitanso ndikayena ndisaine ma documents, komanso no process yo imatenga nthawi kwambiri, komanso ndi yodula kutumiza ndalama ku dziko lino kupita dziko lino. Muona pomwe ndi Bitcoin, ngati uli munthu wa business, kamapanga business kandi ku China, kamapanga business ndi ku UK, Bitcoin iliko ku China, Bitcoin ili ku UK, ili kulikonse. Nde iweyo kuti utenge Bitcoin upite nayo ku China, it's easy. Ukangopanga convert ku ndalama ya ku China yo ndikugulira zinthu zimene ufuna, kapena ngati emwe mugula katundu wako yamapanga accept Bitcoin, chimodzimodzi, zosavuta kuti mungopereka ndi Bitcoin. Kapena nzothekanso kuti zimakuteteza munthu kuti usamene ndi ndalama zambiri. For example, kuti ndichoke ndi 1 billion kwacha. or 1 million R1 million, R1 million ya South Africa, kuti ndipite nayo ku ndiyende nayo ndipovuta kwambiri, chifukwa ndiyena ndipite ku bank ndikapange withdraw, komanso no mayendedwe yake ndizovuta kwena ndi briefcase ya ndalama zambiri. Pomwe Bitcoin imakhala mfoni mwanu, or mutha kuyika pa pepala, or mutha kuyika mu hardware wallet yotchedwa kuti Ledger. Kusiyana kwake ndi kumeneko. Nenga munthu uli wa business, ndikosavuta kuyenda ndi ndalama ngati ugwiritsa ntchito Bitcoin. Kapena ngati ufuna ulipire mabilu kunja kwa zinthu zina zimene you are involved in business, kautumizira anthu ena ake ndalama kunja or kulandira ndalama kunoku kumalawi kuno, it's easy ndi Bitcoin, foti zimatenga nthawi yomweyo. Chimene umafunika ukalandira njoti ungoyipanga convert ku ndalama ya dziko lanulo. For example, ngati uli ku Malawi, munthu wakutumizira Bitcoin, chimene umafunika uchite ndi ubwera pa Buy Bitcoin Malawi pa Facebook, upanga contact, kena timapanga exchange utipatsa Bitcoin, iwe tikupatsa makwacha. Kwa anthu ena, Bitcoin ndi ili ngati ndalama, currency. Kwa munthu ngati ine or anthu ena omwe amagwiritsa ntchito Bitcoin, ndi ndalama yoti timayuza kugula zinthu zina ndi zina. Kwa anthu ena ndi investment. Ngati inenso napanga invest in Bitcoin mbuyo inakali ine value yake ili yochepa. Nde kwa anthu omwe amayiona ngati investment, ndi investment yoti ndi imene apanga the best performing asset in the last 3 years, the Bitcoin, chifukwa inapanga multiply over 1400 times in the last few years. Nde kwa anthu omwe amayiona ngati investment, nkhani yake imakhala kuti umagula Bitcoin at a price, kenako you keep it, you don't use it, you just keep it safe, nkungoonetsetsa kuti ngomangopanga watch kuti kodi chikuchitika ndi chani in the market. Nde utakugula Bitcoin ngati lero ndi idea kuti mwina, I think mmene ndapanga study Bitcoin, ndayimvetsetsa, ngati ukuganiza kuti Bitcoin will be idzakhala chinthu chachikulu mtsogolo mukubwera, ndi value yake idzakhala yochuluka, ndi umagula ngati pano ndikupanga kuti okay, ndikagula panopa ndzagulitsa mtengo wake udzafika mwakuti mwakuti. Ndiye pano Bitcoin ili 3 million kwacha, for example. Ndiyeno yothana kuti imeneyi I think ikwera mtengo kwambiri, idzafika mwina 50 million nthawi ina yake. Ndi umagula ndikudzagulitsa nthawi imene mtengo wake ukakula, kapena kuti udzayambanso kugwiritsa ntchito nthawi imene ukuyamba udzagulira zinthu zimene ukufuna. China chimene Bitcoin ili investment yabwino, ndiyona kuti imakuthandiza kuti uzipanganso invest macoin ena ndi ena, chifukwa Bitcoin ndi imodzi mwa macoins ena omwe ali mu cryptocurrency market panopa. Pali macoins ena ngati Ethereum, pali macoins ena ngati Ripple, pali macoins ena ngati Litecoin. Ndipanga mavideo ena okhuzana ndi macoins awa payokha payokha. Komano kuti munthu ukhale ndi access yopanga invest, ali ngati ma stocks nthawi zina ma coins ena, kuti ukhale ndi access yopita ma exchanges ndikuyamba kugula ma coins ena ndi ena, umafunika ukhale ndi Bitcoin. Nde Bitcoin ili ngati poyambira chimene chimakulola kuti ulowe mu ma exchange muja kuti uzikagula ma coins ena ndi ena. Ndiye kwa anthu omwe amaganiza Bitcoin ngati investment, imafunika kugule Bitcoin, kena kumupita mu ma exchange. Koma ubwino wake choti Bitcoin ndi global currency, ndi ya dziko lonse. Ma exchange omwe umayuza sikuti ndi ya ku Malawi kokha yayi. Ma exchange omwe umayuza kumapanga trade kapena kugula kapena kukagulitsa ma coins enawo ndi worldwide, ma global exchanges. For example, kuli ma exchange ngati Binance. Binance ndi global exchange. Ngati maiko ngati ku Uganda ilipo yoti imalolanso anthu kumapanga deposit cash kuti adzigwiritsa ntchito, adzigula Bitcoin. Ku Malawi kuno panopa tilibe exchange ya a digital exchange yoti munthu ungopita direct ngati pa phone yako ndikuyamba kupanga trade ndi ma cryptocurrency ena ndi ena. Koma it doesn't matter kuti kaya uli ku Malawi, kaya uli kuti, dziko lililonse limene uli nalo, ngati uli ndi Bitcoin, iwe utopanga sign up exchange iliyonse imene ukufuna ndikuyamba kumapanga trade ndi ma coins osiyanasiyana. Okay, nde chinthu chimene anthu ambiri amapanga confuse Bitcoin, chimene anthu ambiri samakhonza Bitcoin, three quarters ya anthu amapanga Bitcoin ndi njuga yoti kapena game yoti umasewera ndikupanga ndalama, kapena umapita pa internet nkapangapanga zina ndi zina ndikupeza ndalama. Ena amaona ngati Bitcoin ndi chinthu chinacho choyipa choti imagwiritsidwa ntchito ndi ma criminals. Anthu amaona ngati Bitcoin ndi choti imagwiritsidwa ntchito ndi anthu opanga money laundering. Maona, zonsezi sizoona iyayi. Kumangokhala kuti anthuwa sanaimvetsetse, they don't understand the concept yet. This is in the technology, it has nothing to do with all those things. Bitcoin ndi technology, it's based on blockchain technology imene ili decentralized ledger. Nde anthu akamakamba zoti kodi Bitcoin imayuzidwa ndi anthu akuba opanga money laundering, nde Bitcoin isanabwere, for example, anthu amapanga launder bwanji ndalama? Money laundering sinayambe ndi Bitcoin. Inayamba anthu amapanga money laundering 20 years ago. Right, kwa anthu mwamati, "Ah, kodi Bitcoin imene anthu omwe anapanga sitimayidziwa?" Ena amakamba mpaka kumati kuti ndi ya satanic. Kumakhala kusamvetsetsa kuti iyi ndi technology ili ngati internet itangobwera kumene. Anthu ambiri samamvetsetsa kuti kodi makamaka ichi ndi chani. Nde panopa ndikoyambirirabe kwa technology ngati iyi, anthu ambiri sanamvetsetse. Nchifukwa kwa anthu omwe anapanga invest mwansanga olo amapanga invest panopa, ali ndi opportunity yoyena kuti athu apanga ndalama zambiri, tiwapangira ma returns ambiri kutsogolo kukubwerako. Nde vuto ndiloti pa internet panachuluka anthu ma scam, anthu akuba kuti amanama ngati kuti amapereka information yolakwika yokhuzana ndi Bitcoin ndikuwapanga seduce anthu ena ake kuti aziwapasa ndalama, kuti awapangira multiply ndalama zawo. Makamaka pali ma scam ambiri a mining. Anthu amauza kuti, "Ah, muzipanga mining, mutipatse ndalama, kena kono tizikupangirani mine, kena kuti tizikupatsani malipiro every day ka every 2 days," njira zosiyanasiyana. Ambiri amapanga zimene sizoona yani. Anthu ambiri amakhala akuluza ndalama pa internet, ndi akabwera kudzakuuzani amati, "Ah, Bitcoin inaluzapo ndalama," koma chimene amakhala anthu amene anali involved sinali Bitcoin iyo, imakhala kuti inali scam, wina wake anangowaputsitsa basi. Ndi chimene imafunika mu chinthu ngati Bitcoin iyo ndikupanga study zinthu kuti uzimvetsetse. You need to study and do your research kuti uzidziwa kuti kodi chenicheni ndi chani, komanso ukhale ndi ma information source osiyanasiyana ngati Buy Bitcoin Malawi, omwe amakuwuzani kuti kodi zona zenizeni zikuchitika ndi ziti ndi ziti. Ndiye ngati munthu angabwere kudzakuwuzani kuti, "Hey, Bitcoin ija ndi scam," udzawuzala iweyo sudziwa kuti Bitcoin ndi chani. Mwina unapanga chinthu china icho ndi cholakwika, usati Bitcoin ndi scam yani. Ndiye kodi Bitcoin imeneyi, ndagula Bitcoin lero, ndiyisunga bwanji? Okay, Bitcoin imasungidwa mu wallet. Pali ma wallet a mitundu yosiyanasiyana. Pali ma wallet imati ma mobile wallet, imakhala pa phone pako. Pali ma hardware wallet, kamakhala ngati ka flash drive chimene mmapanga computer ku connect ku phone or ku computer kwanu, masunga kuma Bitcoins yanu pamenepo. Imene ili njira yodalirika kwambiri kusunga, olo mmazisunga pa computer panu ngati mene ndi computer, right? Ma wallet omwe ndingapange recommend ndi ma wallet ngati Luno or Coinbase, ma wallet osiyanasiyana kuti mukaona pansi pa video iyi pali ma wallet ambiri omwe ndapanga recommend. Koma wallet imene ndingapangira ndi recommend panopa ndi Luno wallet or Coin Direct wallet, koma number one kwa inuyo ikhale Luno kapena Coinbase. Mutha kuona kuti ma wallet osiwa siya ku Malawi kuno yayi, ndi amakampani aku America omwe for Bitcoin ndi global. It doesn't matter kuti uyuze ma wallet akutiko yayi, maona. Ndi Bitcoin imasungidwa mu wallet, kandi wallet imene ndimene mmayuza kuti mupange send kapena mupange receive. Nde ngati mufuna kutumiza Bitcoin kwa wachibale, mungomuwuza kuti, "Ah, ase, ndifuna nditumizire Bitcoin." Chimene upange, ngopanga download wallet, muntumizira link ya wallet imene afuna apange download. Akapanga download, amakutumizirani namba ina imati Bitcoin address. Maiza Bitcoin address iyo kuti mutumize ndalama kwa munthu winayo. Ndiye mutha kuona pa screen ipo, mukuona imene ndi Bitcoin address. Mukamapanga receive, mukamapanga send or receive imafunika. Ndio ngati mufuna mupange receive, munthu mmatumizira Bitcoin address yanuyi. Ngati mukufuna mupange send, munthu mmatumizira chani? Amakutumizirani Bitcoin address yake. Ndi chifukwa chani Bitcoin ili yofunikira kwambiri ku Malawi? Bitcoin ndi yofunikira koma iko ngati Malawi oti ali ndi ma economy oti osakhala bwino, oti amapanga underperform nthawi zambiri. Chimene chimapangisa kuti economy ikhale underperforming, foti pali ma frictions ambiri omwe amapangisa zinthu kuti zikhale slow. Banki ya ku Malawi imatsegula mmawa mpaka 3 koloko, weekend samatsegula, right? Pomwe dziko ngati la Malawi limafunika activity yambiri zichitika, financial activity zichitika nthawi zonse kuti GDP yathu ikule komanso tizipanga eliminate level ya poverty. Nde mutha kuona kuti mmene technology, computer technology inapanga improve, maiko mwana anatenga advantage kwambiri ndikupeza kuti apanga develop kwambiri kuposa maiko oti anapangidwa develop kale, ndi maiko omwe anali ma developing countries, chifukwa kubwera kwa computer kunapangitsa kuti kupange minimize ma cost ama process awo ena ndi ena, komanso azipanga zinthu mwa fast. Ndiye zinthu ngati Bitcoin zimathandiza dziko ngati la Malawi lichano kuti anthu azipanga trade non-stop. Palibe zoti apitenso ku banki, abanki atseka, abanki akuti mwakuti ayi, ndi full time. Bitcoin simatseka, ndi 24/7. Even kupanga ma markets yake, akamapanga trade, amakhala panga trade every time 24/7. Komanso zimathandiza kuti pa friction ichoke pa anthu akamapanga business m'maiko osiyanasiyana, kuchoka ku Malawi kupita ku South Africa, kandi ku Malawi ndi ku China, ku Malawi ndi ku Tanzania, kutumizana ndalama, mangotumizana back and forth mukamatumiza through Bitcoin.